Nicaragua está bajo la influencia de una pequeña vaguada que ocasiona nublado en parte del centro y sur del territorio nacional, lo que provocará lluvias en horas de la tarde y noche en el Pacífico, afectando también en horas tempranas las regiones del Caribe y parte del centro sur. El ingeniero Marcio Vaca del INETER pronosticó que las lluvias tendrán una intensidad ligera localmente y ocasionalmente serán de moderadas a fuertes en las regiones occidentales. Mientras tanto, los mares se encontrarán en condiciones normales, con olas de 1.5 metros de altura. El resto de la semana vamos a tener una influencia básicamente de bajas presiones, con la particularidad de tener una onda tropical, la número 40 de la temporada, para los días miércoles o jueves. Por tanto, estos 2 días serán los que vamos a tener las mayores probabilidades de ocurrencia de lluvias gracias a la incursión de esta onda tropical. Estas lluvias a lo largo, pues incluyéndola para mañana martes y viernes, van a tener una intensidad ligera, localmente y ocasionalmente van a ser moderadas a fuertes, principalmente pues para las regiones occidentales del territorio nacional. Y como siempre, las mayores posibilidades presentando hacia la tarde y la noche para las diferentes regiones del país. Nuestros mares en condiciones normales, olas de 1.5 metros para ambos litorales, un poco de precaución nada más en las zonas del Caribe Norte porque estamos esperando que haya un pequeño incremento en la velocidad de vientos y eso pudiese en algunos momentos pues ocasionar un incremento ligero en la altura de olas. Información y entretenimiento.